Shalom. Parhalado hakabejalan ruas Cimahi, pasahaton tu sudi ruas do tamu namar minggu saderion. Selamat datang madihita, selamat beribadah ma. Songoninang ruas nihuria namandohoti parminggunon melalui live streaming. Selamat beribadah madihita. Marende mahita sian bukuende nomor 670 ayat sada sahatu ayat tolu. Hite-hite guarni de bata ama, dohor guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohor guarni ton di parbadia, na tumo palangi dohor tanoon, amen. Tung ise marungaku dia kabanua ginjang, jala dukon niho, dang adong di halomo rohaku di tanoon, nang pemeru sibukku dohor rohaku, saya de batado partono batoan ni rohaku, jala parjamaraku saleleng-leleng na haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de batana sangap jalana badia, diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite tondimi, dibaheni hupangi dohami nuaeng tuho, lehon madihami roha pangoloyon, asa marlasin roha hami mangulahon na nidokmu, songon pangoloy ni anak tu amana,
Sai pararat maharajonmu jala sai tambai ganup ari bilangan niak kana porsea diho. Asalam tarbarita guarmu nabadiai jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian bukuende nomor 136 ayat 4. Tangihon hamuma patik ni debata imana tersurat di buku Markus bindu 10 ayat 15. Jadi dina memanduk nasida laho mahamu tuliat pertibion jami tahun hamuma barita nauli tu nasa nati nopa ima sahakna rak maginogogo mahita laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patik mi. Amin. Marende hita sian bukuende nomor 171 ayat 1 dot ayat 2. Tato poti madosatta tuado poni debata martangiang mahita ale amanami jala debata nami na dibonwa ginjang para siroha na sumurung midahami hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangaluson nami na godangi tatak mahami marhite asini roham jala sesa madosa nami saluhuna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami.
Amin. Baga-baga ni debata taringut tu hasusani dosa. Songonondo hatani Jehova. Unang homabiar ayaw do siluluhoko. Nunga pula hujo guarmu au na punaho hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marendehita sian bukwende nomor 670 ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata turku niari mingguan imana tersurat di buku 2 Musa bin 24 mamuka mesian ayat 10 1 ayat 10 itu tajahama namar gati soren alainin nasi Musa matu Jehova ia lituhaku yang guau dang jolma parhatau nang olak ninat tuari nang olak ninat tuari sada nang olak nidung makatai hodo naposomon ai dok do pamangaku jala halang dilaku. Ope laumaho hudongani pe pamangami hupodahu petuho sido honomu. Jadi terima situtuma Jehova mida si Musa di Dokma dang di sido siaron hahami margalepi huboto do pande ibana makatai ida mahuhud ipe ruar ibana menjupakoko yadung di idaho las marohana di bagasan. Ibana pesika umanduk tubang sui, ibana hira pamangamu, jalaho hira debatana. Mari.
Ima sahana martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Marende mahitas yang bukuende nomor 657 ayat sada dohot ayat 2. Tindak ko mahaporsyotai songon na hinatindak ko ni dongata sa porsyaw ni sandok portibion ra mahita mandok au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natumo palangi do tanoon au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuan ni si Maria nagabe-gabe seton di perbadia andorang suhaguan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak soko tu tanoon manghumi halak na mangolu doho na mate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panela Kristen akan na badia doho dihasani dosa doho dihatai na mandok mulak mangolu doso got daging halak naung mate doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor inahanna
Tabegema tiktingina masa dohot si pamasaon di huriatta. Shalom. Horas madihita saluhutna. Pujaol kami ma tikting di minggu ta sadarion. Ima minggu pasapuluh siaon dung Trinitatis tanggal 6 Oktober 2024. Topik minggu ta 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa tanggal 8 Oktober 2024 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Sermon Week. Sermon hari Rabu tanggal 9 Oktober 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Week 2 maringanan di GSM HKBP Jalan Lurah. Week 4 di Bagasni keluarga Situa NTH Pardede Inang HN Boru Sirait. Alamat Jalan Cianjuang nomor 46 RT 3 RW 3. Wek 6 di Bagasni keluarga Amang Situa JJ Panjaitan Inang Boru Siregar. Alamat Nevada Downtown Blok D nomor 17. Wek 8 di Bagas Amang Dr. B Arwan Inang M Boru Marpaung. Alamat Jalan Ibu Sangki nomor 75 RT 2 RW 13. Sermon hari Kamis tanggal 10 Oktober 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Wek 1 di Bagasni keluarga Amang B Sihombing Inang Boru Simanjuntak. Alamat Jalan Lapang Tembak Contong. Wek 3 di Bagasni keluarga RH Sinaga Inang Boru Silalahi. Alamat Komplek Cimahi Town nomor 18. Wek 5 di Bagasni keluarga Nyonya Simanjuntak Boru Siregar. Alamat Komplek Gardenia Kolonel Masturi. Wek 7 di Bagasni keluarga Situa MTH Sirait Inang Boru Manik. Alamat Komplek Bukit Permata Blok C 7 nomor 4 RT 5 RW 5. Wek 9 di Bagasni keluarga RM Gultom Inang J Boru Manulang. Alamat Komplek Puri Cipagran Indah 2 Blok A 5 nomor 6 RT 1 RW 18. Nama ngihut 4 Diakonia 4.1 Pelunasan pinjaman lunak manang dana pengembalian pilun. Pada hari ini Minggu tanggal 6 Oktober 2024 dalam setiap kebaktian gereja kita akan mengumpulkan dana untuk pengembalian pilun. Dana yang terkumpul akan digunakan untuk keperluan pengembalian pilun yang akan jatuh tempo. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah. Untuk itu persembahan kedua dikumpulkan di tempat duduk. 5. Pemberitahuan 5.1 Berita kelahiran. Pada hari Senin tanggal 30 September 2024 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga Stephen RMC Aritonang Inang Rika S Boru Pasaribu yang beralamat di Jalan Kolonel Masturi nomor 101 RT 1 RW 2 masuk Wek 5. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Pesta Gotilon. Pada hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024, gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon dalam mensyukuri berkat Tuhan yang kita terima dalam 1 tahun ini. Ibadah akan dilaksanakan hanya 1 kali, masuk pukul 8.30 WIB. Ibadah sekolah minggu bersama dengan orang tua. 5.3 Pelajar Sidi Manang Parguru Malua.
Pada hari ini Minggu tanggal 6 Oktober 2024, gereja kita akan memulai pembelajaran katekisasi Sidi Manangpar Guru Malua tahun ajaran 2024-2025. Dimohon kepada jemaat yang akan mengikuti katekisasi Sidi supaya hadir. Ibadah didampingi orang tua atau wali. Masuk pukul 15.00 WIB. 5.4 Database. Untuk memutakhirkan data real jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah, diharapkan kepada jemaat yang belum terdaftar di database, manang belum menyerahkan form isian, untuk segera mendaftarkan, manang menyerahkan kepada Sintua Wek atau langsung ke Sekretaris Kuria. 5.6 Jadwal KOR bulan Oktober. Tanggal 6 Oktober 2024 dalam ibadah pagi Ina Deborah, ibadah siang Ina Hana dan Ama Joshua. Tanggal 13 Oktober 2024 di dalam ibadah pagi NHKBP, di ibadah siang KOR Seksi Perempuan, Lansia dan Ama Eksaudi. Di tanggal 20 Oktober 2024 karena satu kali kebaktian, yang mengisi KOR Seksi Ama, Seksi Perempuan, Naposo Manang Remaja, Seksi Lansia Dohot Inahana. Tanggal 27 Oktober 2024 dalam ibadah pagi Ama Eksaudi, dalam ibadah siang Ina Gloria, Inahana, Seksi Lansia dan Ina Gracia. Songonima warta manang tikting di bagasan minggu tahun oras madita saluhutan. Oras. Tabige makor Ama Joshua.
Marende mahita sian bukuende nomor 666 ayat 1 uhut ma tapasahan peleata pelean sada A dohot pelean sada B. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha mamangramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras malihita saluhutna damang dainang nahinahulungan ni debata jalan natar pasu-pasu di bagasan Yesus Kristus. Pakulingan ni Tuhan mahita marhiti hatana di minggu pasapuluh siahon dung Trinitatis sadarion imana tersurat di 2 Timoteus bid 24 ayat 1 sahatu ayat 5 hujahama paihut-ihut tamuma dijoloni debata dohot Kristus Yesus naro manguhumi akan mangulu dohot namate huhati dakon nang hapataronna nang harajaonna jamitahon hatai
hajong jokon ditiki naune nang soune, picang, paingot, apoy marhite-hite nasa labas ni Roha dohot pamodayon, ay naroma tikina dang tartahan halak di sipo dan atikosi, alay mangihuton hisap-hisap sa diri ma, alapon nasida pangajari, na pagyok-gyokon pinggol nasida. Taiton nasida ma pinggol nasida siyan hasit tongani, laho pailekosa tuaka turi-turian, alayang goho sadok unang mabuk roham, taom manajati radoti natama ulaon ni parbarita nauli, sahat ula toho nami iduanggo sahama. Amanginang nahinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus, sadar manangdak sadar, porseya manangdak porseya hita, sudi nasa na marumakon ulaon di bagasang nguluton adong bedo resikona. Iro tayo kenang pajait minimal hiadoy ditusuk jarum, panggaliparit minimal doy mana hia diharap pacat, parhauma minimal hia hona cakul manang na honaria-ria, sudi ulau tahun PNS pay, pegawai swasta pay, pengusaha pay, parengge-rengge pay, padida pay, dohok ragam niyak kaulot. Ala daksude ubuk, daksude hona, daksude siat roha, nangpe di tonga-tonga ni akka ulaw ni bayi. Molo penes habe neng marpesta dangila surat cutina mungkin hacit dorohana, akka pengusaha moru omsetna termarsak do ora samang ningon ayi madamang torinda do hato hape sehali do moru omsetna, contohna seminggu do pina moru omset di telepon ma ora samang imadamang so horas nangin derbe imadamang so lo pacaria sa minggu nina. Nah sudah dong resiko sudah alai persoalan, apakah gara-gara resiko pekerjaan kita tidak melakukan pekerjaan? Bukan. Setinggi-tingginya resiko yang kita terima dalam pekerjaan, satu hal yang tidak bisa, jangan berhenti bekerja. Iro. Ay mulu sumangula hita. Na sorang ulaw-ulaw nunang ibana, mangan. Hai pemalas, lau maho berguru tu, pornis. Atong manang buah be amanginang, parnguluonon adong do resikona, holan na mulo pihita adong resikona, adong do gulaon, holan na mulo, holan na mardala pihita adong do resikona, loja, mga pihita adong do resikona, adong. Bairo. Jangan berharap segala sesuatu tindakan yang kita lakukan tidak punya resiko. Alayot itu resiko na sungut dia do. Bisa kita mengambil sebuah resiko karena memang kita melakukan hal yang benar dalam pekerjaan kita,
Tetapi bisa kita menerima resiko atau konsekuensi dari pekerjaan kita ketika kita tidak melakukan dengan benar. Mororo di tonga-tonga di turpuk tau na manginang, dipodai si Paulus ma si Timoteus. Ala posoro pa ibana. Dipodai. Paulus laho membimbing ibana, laho menguatkan ibana, laho mangalehon kekuatan manang na energi tutonga-tonga ni ngulu ni Anggina si Timoteus, anak rohanina si Timoteus. Diro ibana ma songono jamitahok katai hajong jokkon ditikki naune dohot nasaune ala nunga di jalo imana ulau perbarita naulioni nunga di boto ibana resiko ni perbarita nauli nunga di boto ibana resiko ni parjamita idoka ay moloropid dapat dita tu sa dainganan hola perkenala pad ditai na yaudok kunete ito radong dua sisi yang berbeda posoro pad dita tayate nama tua pad dita tayate ito berbeda-beda do penilaian kan esongan na susumat do persurion ni pad dita tayate daksuman pakaian ni pad dita tayate doa kalan nasi itu resiko asing kator pusatod nama tua mailian padita nami doa kalan nasi jadi hangwak kadongan na resiko doni alai Roma si Paulus iroma tu si Timoteus jamitahok katai hata ahado beritakan firman Tuhan ahado hata diribata ia hata diribata ima na nisihatto diribata na marhua berfungsi untuk mengajar marhua muse mamudai marhua muse so ngupodang si dua babado hatani diribata ditikki naune do nasune bahasa idok kok ditikki daune do nasune memang dakka jamita ajolma ditikki jugul-jugulla itu teh pas diperjugul-jugul di jolmai daktar puda jolma maul do dapok ni rohani na jugul do pe na mangulahuk ka jugulan puda alai dok kok jamitai podai dang dapok rohani akka halak natakang bebel molo dipodai alai manang beabe podai jamitai dinna ay diboto do resikoni haruhamuna tu habuna marsipodan ay bolo nira ay tornang waho halak bata kate tornang waho ay tornang kebat tu waho itornang oporsea ho hurwa sianau na peso hia merminggu awinna bayakon na so hia merminggu mat doko songoni bayako kita molo mampu na so hia merminggu mat doko iripohona oporsea hurwa ho sianawinna memang per minggu sudah belum tentu alai apalagi mana saya bayiru dah alai daktar jalo rohani na takkang puda mainggol lo si pareon ni natakkang lahu manangihon hasik tongan orang bebal akan menutup telinga akan nasihat orang bebal akan menutup telinga akan ajaran dan kebaikan alanido didokon
si Paulus ma tu si Timotius songoni hamuak kadongan. Puasa ala diboto ibana muse adong tantangan naikon alupan ni si Timotius ima akka parbarita gaggap ahano parbarita gaggap panurirang na menyesatkan natabu jamitana labok terus niya kami piulo do song niya te isi marjamita sonarin ilului marjamita si anu do marjamita masuk minggu mahitain na apa ditaresok do minggu siang minggu pagi mahitain na kan manang na ata lului ma marjamita ta sa luar bah dak tabu pa ditani HKBP marjamita. Ingat itu dari dulu sudah ada tantangan. Idok ni ba nama ingom ma adong doan non naso makalomoho jamitam, naso makalomoho kata diri bata, naso makalomoho kasitongan, naso makalamoho poda, naso makalomohon ajar. Luluan nasida ma na mangajari nasida na boy laho. Tabata na iwan nakit. Pagiok-giokon pinggol nasida. Ilo. Suatu saat ini akan pernah terjadi. Mulodang lomorohat tama mereng perjamita, apalagi karas jamitana, hona jamitana herana iribak ko hati-hati kan olusong ni, bela iribak ko hati-hati wangin na. Ako na pula tabigibi marjamitay, tajo maparjamitatta siya dia siya naasi. Nabiting tabo bigiyon marjamita. Hape jamita daktabo bigiyon. Olo manangihon. Jala hatabuan ni jamita molo olo do mangulahon jamitai. Amen. Iro. Nga di boto imani tantanganin sa hatu si. Di parade ma prinsip hidup ni si Timotius seorang pelayan. Dia dipersiapkan dari sudut etika pelayan. Dia juga dipersiapkan dari sudut mental seorang pelayan. Alanya dia harus diejek nantinya. Dia harus dicaci maki. Dia harus tidak disukai oleh karena kebenaran. Dan bahkan akan sangat dibenci. Hamok kadongang boy domasa memang ikon pate pangajaron na sungunon nang tuwak ka na poso ni di bata molo di dokot tu si Timotius si wasa alay ko jamitad do namora jamitaan na pugus. Buhado mapay jamita tu napugus marlas ni roha. Jala buhado mapay jamita tu namora asa olo marambagi tu napugus. Jamita tu napistar na malo. Asa boy mangajari na hurang malo. Jamita tu na hurang malo asa boy gabi malo. Sian sudesi sia-sia ni hasiangani ikon ajaran. Ikaw jamitaan, mga jamitayak ka na matua, ak ka na lansia. Ay molo di umur, boy do na pahopuk ko bedak tuk do pipatitainin na. Boy, tantangan boy, tantangan. Ino ka? Ngobal gamang pahopuk ko sa kawin na ito iba, ay nga mar odok-odok kawin na. Wajar. Tantangan, tantangan. Bagaimana di dalam kehidupan orang Batak yang muda menasihati yang tua itu tidak mungkin, impossible. Dihalak Batak pula, taktohoy, dang boy, panungganay, mamuday, nong malibulong. Dihalak Batak. Suita daho dirimit rin na. Apalagi lak Batak olo kasarate, at tuare do pihupulsikin na. Ya.
atong ahado hamuak kadongan songot dia do ikut jamitaan di perjamita do pejabat publik, ikut jamitaan di perjamita do pejabat teras, ada bilang kaperwira aka jenderal saat mulai siap pangkat notoru satu pangkat notibo aka perbotot-botot satu dia ikut jamitaan murah do jamitai daun alai di dokter si Paulus jamitahon ala tuholo di pasahat tohonani ulauni borakdo ulauni hamuak kadongan alani dora di 2 week hudok kosongonon sutong alani do maul majalu situ anu aya kerwasonati bergumul huriatta dang adong ulu calo situa ruas ni huria bayakku kamu mah berarti keluluat teman lupat di tali mana di so anggo sodong biolo gabe calo situa lima nai olo dapat kantor pusat mangaliani dang mungkin lianon na lima nai bapaling tidak kan non bata lului makan magangan non molodang olo bihamuna calo situa alaniaha ala maulu launi ala penuh tantangan launi ada aplikasinya di kehidupan kita adalah hamba-hamba Allah. Orang percaya yang telah mengikut Kristus adalah hamba-hamba Allah yang pastinya mempunyai tugas dan tanggung jawab yang sama menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Amin. Audoh tamu ikut perjamita lo. Hami perjamita na martohonan, hamu perjamita na somartohonan. Ahado ulo ta somo kala Kristen. Hatahon na sitongi. Podaya ka na salai. Tegor ketika kamu melihat ada orang salah. Nang pinang dapok rohani. Nang dapok rohani. Tapi tegor. Aleu nang asal manigor. Kotakas do singo-singo tiato. Paingot. Ala molo adong taboto na sala dan tapaingot ibana mate ibana di hasalaw nay tuise do ituntuk mudara. Tuhita. Kita mempertanggungjawabkan kesalahan dia. Tetapi ketika kita melihat ada orang yang kurang benar pekerjaannya, kurang benar kelakuannya, kita menegur. Dia tidak mau berubah. Dia mati dalam ketidakbenarannya. Yasma Hosiani. Saudara-saudara, amanginang. Ima tugas dan tanggung jawab ta songon halak karisten. Maul maul molo say holat pa maul marhite pikiratta boy molo olo hita majalo toddi ini bagasa ngolutta molo olo hita majalo hasit tongani parjolo makka ngoluhon hasit tongani parjolo ay ngolumilo jamita na sa sitong na jale ko jamita hono muro hanguluami nani hanguluhomi hanguluho jamitami jamitahon ngolumi ima ngoluni halak na porsea. Jadi jangan melempem, harus semangat. Orang yang percaya harus tetap semangat menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Jala bingit dia ka namasa di nguluon parbarita daulioni bengit ha kristono tay bengit ha porsiot tay alaniaha molo marbengit ni roha hita lau mangulahon suday ulaon na binasahat ni debata di hita di horhon habengit onido hatawon jala di horhon hatawonido pakirimon Rom 5 ayat 3:1-5 alani hamak kadongan ikut tahamulati hot dope mulo olo noaing ruas ni huria mabegi jamita jalolo mamulai donganna
ikut tahamulat ihot dope na sayoloro marminggu mabigi hatani di bata jalan na sayoloro sipata sermon sipata nikku majo ala tak say torus samuro sermon wikate ate anggok kana batuon nga say lokot tibay tak tolap be dapola be anggok kana batua wawe no muna hami akan poso haru hami malas mar sermon akan poso suku kamu mana samping munai olo tong malas salaki mar sermon napyo poso alay tahu mulati hot dope oloro alay ikolobi mauliate doro hatta molo olo hita manadai saluhutna alani tanggung jawab ta songon halak Kristen tu dewata las mauliate ma di panitia pesta gotilon tong do parhalado hamu alanido di rehei hamu alanido di icaki hamu alanido ipadokoni hata tu hamu alana na poso di tuhat do hamuna na pinilik ni huriao sebangak matong panitia pesta gotilon na pekosipata majalo hata-hata jala semangat marwas ni huria nang pesipata marhata-hata alay pasahat tamu matok pilih muna di pesta gotiloni iro kan ayo lo do amu marhata-hata ulan na pesta hakabipin na on na maraparpudi pesta taon non ate asing inatalan non anggo natal dak pola mar pesta pabuhok kebengi ate alay buano ho songok kala Kristen neng marjamita marhite pesta gotilonon akarwas ni huria makatidakon pasu-pasu ni debata iyo dak persoalan angka-angka na talayani nang pigudang marumutung malian alay ang god honok kumatuhang parhalado ba belum marungutungut do mga liar wasi coba hamu majo unang majalo atik nalas dorohana molodang ijalo siya ni mana iro belum marungutungut ala nga mulai melema panitia hulan na hunang utungutan ate semangat ma hamuna na marjamita no di pesta gotiloni madokon di pasu-pasu di batado hami sa taon nang penyat tiap bulat taliat do persembahan ta ali nang perpuluhan dope tapasahan anggo tu tahun naro perpuluhan mata pasahat aki tutuhani unak seolah namar pesta hita unak proses mar pesta be alai tapasahat ma perpuluhan tutuhani ima semangat ma unang hula iberak padita sutungi telepon padita manon haun narohana kan ala nga mulai mar teleponi padita kan padita si right do padita si matupang nga mulai mar teleponi saya unang mamakulik kempon nami anggo siya gereja do na maneleponin narohana tong do kelas ni rohay amangina margugong matong akka parhalado nang pekod di serang hita asal madi bagasan tohonat taihi tadi serang dak pula masalai asal mau nak kasala atta mulu kasala atta do hita di serang ruas ni huria bata jalo ala yang golani tohonat tai ulot tai hita tong di hata-hatai ngaso mali ikut semangat dutok perhelado majalo hata-hata aki atong ngahado neneng dokonon namar hite-hite turpukon tu sudi ruas ni huria amangina sudi majo hita majaha topik ni minggu sadarion boleh tampil lo topik ni minggu arong do topik ni minggu teri do din fokus tang dong sudah mahita madok totong rade memaritahon hatani dewata hata Indonesia na siap sedia memberitakan firman Tuhan kapanpun Tuhan inginkan dari kita, dimanapun, saat apapun, bila kapanpun
Tuhan menyuruh kita, rade mahita, unang marsidalian, unang marungutungut, mamaritahon, huaso ni debata, unang marungutungut, mamaritahon, hasitongan ni debata, doho majamitahon ngolum, natar pasu-pasu, dibain debata. Amin. Pasu-pasu maha, naong tumangihok katam, asa mga tusi kami. Akan terpasu-pasu do kami hape Tuhan. Jala marhiti pasu-pasu mi. Hujalo kami di ngulu nami. Ikom merberita nauli mahami. Hataridaan ni haporsiaon nami Tuho. Pisangon nami madongan nami. Paingoton nami ma. Asa marture ng ngulu na sida. Alay jumulu ma, hupasiat tami hasitongani di bagasan ngulu nami. Hupasiat tami hatami di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu ruas ni huriam, hakabebe cimahi jalan lurau. Naiko bersaksi hami ganupari ganup tiki Tuhan. Naiko marjamita hami ganupari ganup tiki. Marhitia ka ulon nami si ganupari. Marsangak maho marhiti ulon niya karwas ni huriam. Margugong mabahin na karwas ni huriam nang akaparhaladong. Lau marjamita di akka ulon na marragami. Jala pasu-pasu ma ulon nami itu. Nang ulon niya karwas ni huriam. Kapegawai negeri, pegawai swasta, pangajari, medis, aparat negara, sipil, songoniak kakaryawan, songoniak kapengusaha, supir, perbutut, nang ragam niya kaulaw na niula ni ruas ni huriami. Kabar tiga-tiga, bay matuhan marlas ni rohan asida. Asiroham. Jala dilas ni rohana sida Tuhan, ajari na sida makatibdak koni di bagasan ngulu siapari na sida. Mau lihat Tuhan. Peparan na sida amanami inanami. Pasu-pasu di dia pemaringanan. Lumobi maakad na holaksian na sida. Dia kada marsikola liho bisu kabistaran. Na mga luli karejo patongon karejo na. Na karejo pasaba merohana. Na mga luli sirok kap dito dina patongon Tuhan. Jalaka nang markeluarga paparan na sida. Pasu-pasu. Pamulatih kami dengan ibasa malay Tuhan marhiti kanaposom. Nang pinasaha mo tohonan tuwag ka dongan nami pangulan na dong ditonga-tonga ni huriamo. Pataw hami makkajongjok ko dengan ni basam. Pataw hami marjamita. Pataw hami mamuday mamitsang. Ala ni ngulo nami nang dipaso-paso ho. Jala jumulo masuani di bagasan. Ati-ati roha ng pikiran nami. Marpesta hami tuhat tanggal 20. Makkajongjokon, makkalidakkon, naguk pasu-pasum di ngulu nami. Siyan guk ni pasu-pasumido na nagsipasahaton nami tuhat tuho. Ala niya jari mahami mga lehon na duminggat tuho siyan toddi nami. Barbuwe ni haporsyon nami. Unang margere ni roha hami mga lehot tuho alay Tuhan. Unang marpakulit tami mga lehot tuho. Unang maritong-itong kami mga liat tuho, hopi Tuhan dang marpakulit. Dang maritong-itong mga liot tuhami ak kapasu-pasum di ngulu nami on. Ajari mahami Tuhan. Pos dorohan nami di si. Pasu-pasu munang panitia na pinapagkip mo marhite huriam. Asa semangat na sida Tuhan. Tuhan nami jala di bata nami martangiak kami di bagasat tikyon. Di keluarga na marlas ni roha amang keluarga arito nang alay Tuhan inang boru pasaribu
Na di basa-basa ko sa dadadadak bawa di keluarga na sida. Hodo haroroan ni saluhutna. Hupuji hami maho. Alani paso-paso maposo-poso ay Tuhan. Paso-paso maamong na dohot inong na. Lumubi mainong na Tuhan. Asa di baga sa kahipaso ni bana. Among na marhagugubahin. Dito nga ni ulon na si ganopari. Nang dilas ni rohana li Tuhan. Tuak kacita-cita na mangihupe. Paso-paso nga ali Tuhan. Paringgan basa doho ali Jehovah di bata na paso-paso ragam niyak ka paso-pasoi. Nangakahamalum di ruas ni Huriam na marsahit. Dia kaminggu na salpu, di hari na salpu, bahat ruasmu na marsahit. Ngabalum Tuhan, upapuji-puji hami madinggan ni basam asin ni roham alay Tuhan, dohot holong ni roham. Lo semertangi yang dohami noay ngalay Tuhan, tu adupa muna badiay manangyakon. Inanami perpetua marta boru purba o pulamuel boru. Songoni alay Tuhan, amang pesi majutak, bapak basana. Songoni amang esnenggolan boru sinaga. Atongon di rawat di rumah sakit ala ni persahiton. Nangamanami nenggolan na mapaimahot tindakan di rumah sakit alay Tuhan. Asiroham molo barbasa-basa jala marasi ni roha ho tuak karwas ni Huriam nong malumi. Ua tidik mahualit tidik mahami Tuhan mangido tuho. Asi maroham. Marasini roha maho marbasa-basa maho lang tuwa nami na dibagasan persahiton nuaing pamalum matuhan marhiti na mamaso-maso at kaubat dohot alat-alat medis na pinakinasida lumobi ma para medis na mga rawat na sida na mangubati na sida Tuhan tung paso-paso ima dalammu pamalupon akarwasmi na marsahit. Alayatik tung adong na sahuboto hamin waing Tuhan. Ruas ni Huriam na hurakipas. Sa pamalum ma nasida. At ikadong ruas ni Huriam na siyan pamotuan nami Tuhan nagali. Tukoli manasida. At ikadong ruas ni Huriam na waing ali Tuhan na marsak apuli. Jala pasunggul hotu nasida asa diingot to alay Tuhan ho Tuhan na burju ho Tuhan na labok ho Tuhan na marpanarihon di bagasan ngulu nami asa dipapuji-puji ho jala marpangiduan tuho sian nasa rohana mauliate madiho alay Tuhan pardalanan ni Huriam saluhutna kupasahat tami tuho paso-paso na posom alay Tuhan manguluho Huriam paso-paso na nga kadong parhalado ng suderuas ni Huriam asa si sada tahi hami si sada panguluyok kami lao marsop batu adupamu nang mangulahon ulaw nami hobartu na pinasahapmu marhite-hite tohonan nami na maragami jalo tangiang nami sesa dosa nami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amen. Jalo mabarita nauli di bagasang ngulum pasahak mapiliammu tu de batasian nasa hapor siaummu marit de mahita Terus ditanam
Jong mahamu. Tatangi ako mapiliata, alay di bata ama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot naso libasa na mauliutus. Kupasahat tabi masiyan na nilehom mito hami pilihan nami tuho, sa jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho parahasyak kami pilihanon, pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mito kami. Asalam girgir kami madok maulihati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say romaharajaw mo, say saok malomo ni roham di Banua tongon-songon na di Banua Gijang, lehom matu kami sa darion hanguluan siap hari, say sa madosa nami sungup panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami, unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhom madamena tutodim. Amin. Horas marihita.